inteligente es el guaco. Hasta para la foto posa, mire nomás qué chulada. De nombre lleva en Somoza, el caballo es conocido, saben bien. Su padre viene de Corona Cartel. De las 6-5 en el mundo, su madre catalogada, un semental de primera y bueno para las carreras. Se acaban los tickets cuando va a correr. Temperamento tranquilo, lo han de ver. En su primera carrera, apenas era un potrillo, corrió contra uno maduro, pero el reto estaba duro. Santa Anita agradecida porque dejó buena racha. Corre, huele, está de fiesta porque ahora está en su casa. El corrido va empezando, que destapen las botellas. El caballo está bailando, doble C macizo suena. Igual corrido de Somoza con mucho cariño y respeto. Corrió otras dos, tres carreras y por supuesto iba invicto. No había caballo ni yegua que le ganara al prietito. Baltasar y el heredero saben bien, Baby Pau y el güero capo, ellos también. La malvada andaba fiera y el Somoza le ganó en tres tierras. Ya son tres récords de pista que no los tiene cualquiera. Ah, qué bonito este cuaco, es bendición. Santa Anita agradecida porque dejó buena racha. Y corre, vuela, está de fiesta porque ahora está en su casa. Ahí nos vemos, me despido, saludos pa' toda mi raza. El caballo está en Sonora y somos, ¿sabes cómo se llama? Y sí, es el doble. Cha, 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 cha. Aquí, amigo, ya. Yo estoy jugando ya, ¿eh? Yo estoy jugando. Vámonos. We'll be right back.
La lealtad es una cualidad, con esfuerzo se empieza a avanzar. Un día llega la oportunidad y mi nombre aquí está puesto en este corrido. Almillero fui por algún tiempo, pero de eso nunca me arrepiento. Fui moldeando un carácter y estilo, sencillo es mi modo y muy buen amigo. Los gamachos ni en cuenta. Ya le va mi viejo, saludazo. Ya supo con Ricardo Mavisca y puro Guaprieta Sonora. San Juditas, en ti yo confío. Colgado en mi pecho vas conmigo y mi super fajada se asoma en el cinto. Responsable y con gente a mi mando, tengo jefe y cargo su respaldo. No por eso la ando recargando, respeto la orden de los altos mandos. Radio sonando si hay movimiento, si es trabajo o entretenimiento. Se reportan las claves llegando, no queremos fallas, menos contratiempos. Ese puerto en la frontera se hablará que no dijera, que sin visa y pasaporte nos metimos donde quiera.
herencia se respeta. Somos del señor del siglo, no bajamos la bandera, sigue firme la camisa, respaldado por Don Mayo. Y fue donde vino a parar. Y qué bonito cuaco les voy a presentar. Y Don Gilo el Chacorta lo llamó. Luis Rodríguez, el dueño del caballón, con Pajando lo invitó y en el charco se quedó. En 50 pasa como flecha, 200 también prende mecha y Chacorta.
tres carreras. Y así le canta su compa Cristian Medrano, viejones. Puro guaprieta Sonora. Señores, cuando da el paseo, señores, señores, la gente siempre le brinca primero. En la cuadra los coraza y lo cuida el compañero. Este cuaco claro que las puede, es Sonora, es donde proviene. Y el corredor es muy bueno, se llama Andrew Jiménez. En 50 pasa como flecha, en 200 también prende mecha. El Chacota en un año jugó 23 carreras. Se hace presente donde quiera que va, no se intimida visitante o local. El Chacota tiene claro lo que es perder y ganar. Este cuaco claro que las puede, es Sonora, es donde proviene. Y el corredor es muy bueno, se llama Andrew Jiménez. En 50 pasa como flecha, en 200 también prende mecha. El Chacota en un año jugó 23 carreras. Prestigiada cuadra Encinas,
Me otorgaste tu confianza para montar a la yegua que le llaman la batalla. Y ahí se abrieron las puertas, varias cuadras lo buscaba. En su corazón tatuado siempre lleva la Sofía. Siete carreras invicto, esa sí es adrenalina. Ganaron dos potrilladas a la marca cuarentina. Lo llevaron a Chihuahua para el chiquilín montar contra un famoso caballo, ídolo de aquel lugar. Su nombre irá al tarahumara y lo dejaron atrás. Y por Santana, un día lo viejo a tabaco, también las palmas Maciaga, él hace bien su trabajo, calidad garantizada. Agradecía a su familia todo el apoyo brindado, los consejos de su padre en el alma trae marcado. A su tierra, a su matape adorado. La historia se va escribiendo, los triunfos siguen llegando. El hombre que yo les cuento siempre trae la frente en alto. Su nombre Flavio García, y en Sonora lo encontramos. Huella en los carriles muy tranquilo, no aparenta que por dentro va explotando. Corona cartel su torrente sanguíneo. Dice un chisme que este prieto está fichado con reporte de robado de los Estados Unidos. Y una cruz que se ha sumado al Campo Santo, ya la están relacionando que es por causas del potrillo. Trae su historia buena o mala, ¿qué le hacemos? José Luis se lo decía al Guti Pelayo. Invertir en el Somoza no es ni un riesgo, vale en oro lo que pesa este caballo. En la misa es al campeón de los 100 metros y al campeón de la gente del Santo. Son las cartas con las que se las encuentran, y vale en su sello el trato que está echando en ese amado. Vamos a enseñarles
es su amigo Miguel Padilla. El viento arrastra un mitote que es muy cierto, de un 14 que se desencarga de pilotear el avión. Los relojes dicen cómo hay que amarrarse y por eso hay quien te despache en la corre vuela 2. ¿Qué le va a contar Carlos? Papello y Jerónimo Pelayo de la cuadra Lema de Phoenix, Arizona. Y es su amigo Miguel Padilla. El viento arrastra un mitote que es muy cierto, de un 14 que enriendado hace pedazos. Por violento con su hocico rayó el suelo, miró al Bobby Powell que se había pelado. Lo alcanzó pues las turbinas se encendieron, no iba tentando ni el suelo, y en la foto le ha ganado. Le arrebató su prestigio el heredero y al Baltasar en su pueblo a pesar de correr sangrando. Desparpajo el nido de cualquier contrario, ni una pizca de nerviosa hay en su cuerpo. Sonora en todas tus pistas ha volado, por la costa, por la sierra y el desierto. Las derrotas que las cuenten los contrarios, contra el capo por errores dos veces manchó su récord. Para demostrar que aquí no existe el miedo, ni cuando hace frío se tiembla, vuelven a jugar de nuevo. Hipódromo de Hermosillo, ahí fue el estruendo. Brincó el prieto con pescuezo mejorado. Se arremanga hasta cuando sale perdiendo. En su vida nunca lo alcanzaba el capo. Que se lleve lejos el mito del viento, que se sepa que en Sonora anda recio este caballo. Las apuestas de Empalme y su aquí grande, en patas del rey Somoza, demostró que están a salvo. Los 20 cascos y empezaron a contar. Ay, qué bonito el Chihuahua, como dice aquel cantar. Allá se grabó la escena que aquí les vengo a explicar. Me quitaré la tejana para hablarles de este campeón. Sé que empezó este negocio en tierras de Nuevo León. Después llegó a la Esperanza y se puso más cabrón. Para empezar la estrategia le encontraron chambelán. Desde que abrió ese boquete nada volvió a ser igual. Iniciaba la viquina y ahí metieron al chamán. En el hit número 3. Que suena Sonora con el Tejano. Una y una quedaron, señores. Una y una quedaron. Con ventaja de faja se la lleva la reina Valentina en la última tierra. Poniendo el marcador 1-1. Ahí está. Desde el calor de la puerta muy poco se le exigió. Vámonos haciendo menos, que el moro prieto ganó. ¡Pura Fast Power Music! ¡Ay, Amalia! Llegó la segunda fase, la primer semifinal. Vámonos. Iba con cuatro contrarios, todos de talla mundial. Por más que lo chicotearon, fue imposible de alcanzar. Ah,
más de media centena, cinco se resumió por dos de su misma cuadra. El chamán se acompañó. Nosotros de Tamaulipas se quedan en Satebo. Se le pegó un superhéroe al momento de salir. Los iba haciendo pa' un lado, montado por Agustín. Medio cuerpo de ventaja trajo de principio a fin. Las teorías eran ciertas, lo acaba de demostrar. Los iba haciendo pa' un lado, montado por Agustín. Medio cuerpo de ventaja trajo de principio a fin. Rodeado de caravana, vieron al chamán. Las teorías eran ciertas, lo acaba de demostrar. Pa' tumbarlo de la silla, manos les van a faltar. Desde que abrieron la caja.
Hermosillo, qué carrera tan cerrada. Era una eliminatoria, por un suspiro ganaba. Al artista y al escuincle, también al pata de lana. Clasifico a la final, el Charate fue primero. Después boqueteó a la Troya, otra de cuadra el recreo. Y al indio de Bustamante le ganaba su dinero. Trajeron a la Jimena, yegua de Empalme Sonora. Quería quitarle lo invicto, pero a la hora de la hora, el Charate por sus piernas dejó atrás a la señora. El Pichón es quien lo entrena, Edgar Campo y su piloto. Trae la escuela de la Gari y el caballo es de los socios. El Charate sigue invicto, si quieren echarle el otro. Es el doble.
chapitos.